lemond la, me fer mo defi. To ankor an live? Ah non, me arete la. Ah, mwa mo an live. Ale, share. Mo ena pli boukou abone, mo ariv lor 50 abone la. Meyer YouTuber dan Moris. Mo arete la, mo arete la. Meyer YouTuber dan Moris, 50 abone. Mo ena pli boukou. Mo fek gagn sponsor la. Non, to ti mete, apre to ti tire, non? Non. Hein? Non. Ki non? Non, me a de pous ble, de. De pous ble, enn pous rouz. To ti ena trwa taler la. Konekte enn ti moman. Mo krwar ou malin. Bizin to met pou tomem, to live, to met live pou tomem. Ek mo bliye mo telefonn, no, mo rebor leskalie. Eh, putain, gaming. Koze? Ena enn piti ter la. Ah non, li dan mo match la. Mo met enn fizi 51 ki mem pa ena lavi. Mo esanz sa kont enn fizi 106. Mo ena lafit la, avan mo sagrin li, mo rann li so fizi. La, vremem, nou esanz enn fizi la. Kan to gagn fizi kouma, pa gagn traka lor dimoun ta. Pran li, garde, kit match la, to bliye zot, pa problem. Pa bon. Li pa bon. Mo ena like, mo ena leker. Kan zot inn donn dimoun pou gagn fizi la. Piti la, ti se enn so, le baron, fizi 106. La, nou esanz enn vre fizi la. Li demann fizi vie 45. Mo pa ti pou pran mwa, mo dir kouma ena defi, ah, mo pran, mo pran mo defi. Ayo, ki sa? Kan to arnak enn dimoun, pa bizin redonn zot twa. Kan dimoun la kav vinn arnak enn dimoun pou gagn zafer la. Be, twa to enn kon, to pou donn dimoun zafer la. Eh ouais, mo kapav. Well, that's me. Sa, se bann zonbi. And that's all she wrote. Skin Deadpool la, gaming, to pou ver, to mari, oh. Ooh, that looks Skin Deadpool de, skin so pack la, la, inn fek sorti aster, to gagn sove lemond pou, oh la la. To pou mari, oh. Nice, Silk. Nice job, High Roller. Mo gagn bon fizi la, mwa. Well, hello. Adios. Enjoy. Ouh, enn sniper, zoli. Mo kapav invit enn dimoun, be pa, si li rezwenn, korek, li pou gagn fizi, si li pa rezwenn, li pa pou gagn. To gagn Likenken, to gagn Vala, to gagn Rodrigue. Sa, bann fizi zot ena la, bann fizi for, ena fizi for, si bann enn de mwa. Enn bon sniper. Sniper mo servi li pou, mwa, se sniper mo servi, se mo ark. Lezot sniper mo servi pou donn sirvivan, pou donn defanser, mwa. Defanser pli bon sniper. Loot for exploded. Guess what? Make me proud. Alor, ki ena kouma TikTok dan laboutik Fortnite selman? Ena elektrosantral. Mwa, sa konn sa, misie, koz laboutik la. Oh my God! Oh my God! Ah, me bon zafer. Bon, ba. Sa pou sove lemond la? Mo dwa sove lemond la. Ah, be, mo match fini la. Kouma enn dimoun ki ti sove lemond, ti dir mwa, aste soz lezander pou kapav pey bann fizi, mo fer li. Kifer, akoz dimoun fini zwe la. Sa mo enn dimoun ki ena sove lemond, ki ena enn ta fizi. Donn inpe. Bann la pistole. Ah. Ba, pistole elektrik. Ba la, ena la, wi. Ah, j'aime tout fait. Ah, d'accord, on va faire quoi? Ki mo pe zwe la, ki mo pa pe zwe? Met twa ladan. Tann ta pe bon, bann zafer la. Pa kapav pran la. Pepe, res drwat. Get sa. Straight. Eh, res, an sa la. Me sa prive mwa. Ti ena depi ti Zombie Gaming? Non. Ah, be korek alor. Sa mo defi. Sa, non, pa pran sa la mwa. Parski kas sa. Sa, mo pe fizi, an pe la, bon. Ouais, 20 euros. To an live la? Ouais, ta. Bon, mo ena 1 minit, mo ena letan fer sa. Mo gagn notifikasion. Mo tap to nom lor YouTube, pa gagn twa. Bizar. Kouma to apel ta? Gaming player. Ouais, ta. Gaming player. Ah, mo pa gagn. Be, ekrir Fortnite grinding. Sa ekrir level Fortnite, to gagn mwa. E, avoy mwa video la, pa trouv pa gagne. Apre ki nou fer, kan nou fer defi kotidien, defi pa, sa nou va fer royal. Gete twa. Gete. Ankor 50 zonbi mo ena pou touye. E mo kapav fer mo defi ankor. Zero bann zonbi la la. Pe konbien mo ena? Enn gred de kwi, enn stok avek 177. E mo vini, hein. Oh merde, mo inn dormi mwa la. Trwa defi, enn defi 100. E mo dir bien. Mwa, mo ena defi zonbi, an fet. Ouais. To gagn televizion kraze, se tou, televizion kraze. Wi. Ala, mo pran pa parski. Mo, ena enn AUG dan laboutik la. Hein? Ah, mo pa gete. Bizin gete, mo bizin aste enn AUG la. Ayo, mo vinn ase kat. Bizin gagn sniper la. E mo gagn enn tou la, wi. Pourquoi tu fais, pourquoi? Li lor zafer la? Atann. Kraz, bizin kraz televizion. Pa met piez, hein. Bizin touy tou zombi, oh, voilà. Mem mwa, ena de fiti zombi an pomp. Be, touye, touye, touye. Koumanse, koumans touye aster mem ta. Koumanse vit. Mem manze, mwa. Mo fer sink mision, mo gagn 100 V-Bucks. Ankler, 200 V-Bucks mo gagne, mwa. Ankler, mo kapav aste 200 V-Bucks, ena laboutik. Ena. Ok, bon, pe aste. Ena, mo krwar, wi, wi. Ena. Mo pa kone ankor. Wa, sa la fer sa. Omae pa pou kapav gift la, parski si li gift la, li pa pou kapav aste Battle Pass. Mo oblize, mo oblize gift la. Lot la, li gift la. La, mo pa gift, mo pa gift la, mwa. Li ki ena anvi gift mwa, mo dir mo aniverser, mo donn kado, ti badine. Ah, wi, banana. Enn bon ping la. Ki, to panse mwa kouma tchot la, pi to panse ki mwa la, so nou mwa la tchot wa, mo trouv sa portab la, swa tchot, wi. Les mo les portab la, mwa, mo les fer kouma pa konn non, hein. Me selman kouma mo gagn li. Selman kouma mo gagn dimoun la, to pou trouve. Pa vinn dir move ler la. ki ena ave. Non, mo finn fer twa kone mwa, api. Mo va avoy enn par enn dispanser ladan. Ki ena ave, Johan? Ah, non, non, affaire. To finn detrir to bann televizion gaming? Non. Kouma sa fer, mo netway? Tro ble li. Ta, Johan. Johan. Wey, mo lev mwa, mo ekout mo mikro, mo tann tout seki. Wey, se. To pe fizi otan, o, mwa sa. Epi lepe. Bon, wey. Mo bliye, mo dir kikenn li donn mwa li la, wey. Ah, mo bliye. Nice work. Add BlueGlow to the Atlas. Open mission control when you're ready to begin. That's enough BlueGlow. You got this, Commander. Need help! We need more people like you. Keep up the good work. All hands, all hands, Atlas under attack! Serious. Pa kone. Yeah. To finn avoy mwa video la lor WhatsApp, wi, se video. Mwa, mo pa vini akoz ale la. Hein? Mo desann. Kwa, to finn avoy mwa video la? What a? Anou al fer enn defi, enn, de, trwa de kanpman. Koz sa, enn defi mo kapav gagn pou son mo kas. Retrieve the Atlas. I win. Bien touye mama. Kouma to ena boukou dega ki mwa? Kouma to ena boukou dega ki mwa? Kouma? Kouyonad, kouyonad. Apre sa, se afou, hein? To pe zwe la. Oh, sove. Be mwa, mo pe zwe, mo pe fer defi kotidien. Enn pop saser stil taktik. Pena, na? Enn pop saser glitch. Li mank pa, ena zis de bal ladan. Ena zis de bal ladan, me sa de so sorti ena pre 10 bal. Ou akoz ena? Oh, 100 V-Bucks. Na 820 la. Video on. Ah, mo dan mision, mision sa, ka rejoindre mo mision, ena plas ladan, ena enn plas. Rejoindre li. Enn sel? Non, non, kot, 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 enn lot bout, non. Ki li ve dir la? To ve ki so vi plans, fontenn bwa? Vi plans. Nivo 19, pa ta fasil. Ann nou fer trwa. Nou fer trwa mision pou mwa al sove, al Battle Royale la, mwa. Deziem mision, to vinn ar mwa. To fer defi pa, se bon, mo trwa fer la. Pa defi pa, defi pa, mo pa fer mwa. Mo bann candy ar mwa la. Ah, mision la, kan to, ah, mision pa sa, ta, nou zot zoom pli for. Nou fer mision pa, sa, se Tanta, wa, a fer enn mision touzour, mo res 16 minit pou mo fini, mwa. Ki nou fer gaming? Be ki to mision pa? Be sa mo rele la la, sirvivan la la. Zaro dan konn dernie. Ta Romain, li dan form 3 mo krwar. Form 4 li ete. Form 3 li ete. 3? Wi, se bon, se 3. Li repeat ki? Non, form 3, form 4, non. Non, non, form, parski, non, non, form 3 li ete. Me, mo dan form 3. Romain 1 an pli gran ki gaming. Wi, sa mem mo dir. Pa kone, me Kara li dan form 4, si, osi. Romain dan form 4 la. Non, mo pa krwar form 4. Parski ti dan form 2 lane dernie ta. Me lane dernie, mo ti dan form 2. Me si ti dan form 2. Ena enn problem la. Ki lane li ne? Ge drwa ta, mwa, mo bann double. De klas bann double, mwa ta. Romain pou gagn 15 an ane la. Wi, Kara dan form 4, Kara dan form 4. E li gran, li. Wi, li ena 15 an, mo ena 14, li, se ki ena 12, mo ena ki az ena li. Li gro ki li kourt, li gro kouma. Non, li gro ki li kourt, li gro kouma. Wi, ou konn li avan, li pa, li pli konn ki ou. Be mo trouv li, kouma, mo ti Darwin. Parski Darwin ta, mo double akoz, mo ti double form 2 akoz mo ti lager dan lekol. Ba, pa vinn konpoze, non. Ou mem enn gro gran kou dimoun la. Sa kouyonn dan lekol, mwa ta. Ba, pa vinn konpoze. Ale, res lakaz. Eh, Yohan? Wi. To konn enn tifi apel Jemily? Jemily? Ah. Kote sa ye? Latour. Lao laba? Ah. Kisa? Ay. YouTuber morisien, pro gamer, mo zwe Fortnite, Apex, Free Combat ek Aventure. Si zot kontan mo video, please subscribe, li gratwi. Zot kapav unsubscribe. Dan sa isi, li gratwi. La gaming. Ankor enn fwa, mo dir twa, mo pa'nn fer YouTube pou dimoun vinn get mwa zwe. Ale, mo pran bon plezir, mama. Di mo kapav pran. Mo dir ki to zwe la enn an avan mwa. Mersi, mo finn depas twa, ta. Zafer, we, me ou trouv mwa zwe Survive le Monde toulezour, mwa. Me kifer to pa zwe, kifer? Hein? Kifer to pa zwe? Pa gagn lanvi, se depi pa. Mo, si mo zwe, mo fer zis Survive le Monde. Drop the atlas on the target when you're ready. Gaming, get mwa rod sa lontan. Ah, mo koman trouv li? Ba, wi, si. Ah, non. Andrew? Eh, pa kapav mikro. Eh, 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 eh. Gro latet. Sa va. Pa imposib gagn isi, ah. Hein? Ah, devan. Ok, ok. Pourquoi vous aimez un 34 gaming? Ki nou fer, nou kite, hein? Non, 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 mo ena defi mo kapav fer ladan la. Kite, to fou. Rod la, ena touzour, pa gagn. Mo zot kraz devan mwa. Bonus challenge is now available. To pe kraz televizion sa? Be pena li isi, mo krwar. Sa, li va plante, la. To vinn de sa televizion? Pankor. Ena enn ta televizion kot mo ete la, la, ena enn ta. To va vinn ed mwa si to kapav. Be wi, mo per. Komie to'nn fer lor la? Ah, mo finn gagn li, pou nanye. Mo vini la. Regard, mo ena tou zombi. Kouma sa fer la? Ou bizin tap zafer la. Koup la. Be, se pa kouma sa fer, mo ena. Ou bizin tap. Me kouma gaming. To kapav poze li la. Eh, mo pa konn sa. Hein? Ape. Kosa ta? Ki ena ta? Wi, mi te mision reste ta? Be non, se pa kouma se mama o. Ki mision? Hein? Enn, de, trwa, kat, enn sel sa mision. Nivo 28. Van sa? Non, pa sa. Ki? Atlas. Be sa to'nn fini fer la. Mo de gro personn la fer. Ou dan nivo 28. Kreve, hein? Ti bon fizik a fer. Pa sa, pa. Wi. Deza, lè fini, apre to fer lot mision, mwa. Se pa mision ki nivo. That's the last one. Mwa, mision, pa dir mwa. 19, 23. Nice work. Add blue glow to the atlas. Atlas, open mission control when you're ready to begin. Ozordi, apre 28, to bizin, mwa, ale, lans la fer. Ameliore game, mo fini bien. Komie atlas ena la? Komie atlas? Ki zafer? Komie plas? Komie atlas, wi. Hein, komie atlas? De. De. Mo protez A la, protez B la. Be atann, mo bizin rod soz la. Abe, ala. Ah, ankor enn bleu lit. Ah, enn bleu lit, sa va. Mwa, nou a koumans ansam, dimoun ki anvoy ta mo gard dimoun la. Mo fay donn lopital enpe zour. To ena ankor pies la, vinn poz kot mwa. Kote? Mo protez kot mwa la, mo protez kot mwa la. Mo met bann pies kot to mem, wi, me la, kot mwa, mo protez la. That's enough blue glow. You got this, Commander. Zot fini lans zot mision? Wi, li pe lans. Non, an tou ka, pou to kote la. Se pli vit la. Ki la kan Miguel ti lager Sony. Willy li a tire. Willy li a tir lager. Le Willy kouma. Mwa, pa de problem, di mwa, li bann lager. E normal, Miguel pou lopital, li rod san larou Miguel, lor bisket Miguel. Bisket Miguel la te ye. Li rod li tou larou Miguel. Li amenn lot parey, lot la, la pe plize. Li rod san hap be sa li. Apre, rod kay Lovis Miguel, sa la. Le Miguel, li bezar li. Miguel, li boug, li boure lor bisket, li zour Miguel. Aster, se enn zour ti al lao, li rod boure pas sime deryer, Kolabin. Kolabin, li blok li kot Belot laba. Miguel, li gagn kot lakot, Miguel, li blok li, li al tir lager. Li lager, mwa. E li ale ankor, li avoy ros lor Miguel. Miguel gagn anba kout laba la. Miguel se li. Atann, nou, yo, Wonder 5 minit, fini la. Mwa, mo fini. Atann nou, atann nou. Mo ena 26, mo fer li dir, dan le sen den, mo fer li, mo le bat. Met la piblik, la, met la piblik, la. Wi, trwaziem, sa to fer mwa, wi. Se vreman 15 minit, sa. Mo ena mision pa, mo bizin fer, me, dan nivo 28, pa pe gagn dan nivo 28, gagn dan nivo 34. Sistem, mo dir mision pa, ale, di mwa mem. Mo ena, mo fer mo trwa mision pa, mo ena defann, mo gagn defann baz. Fer defann baz avan trwa mision pa, sa, ale, atann, fer defann baz, sa. Mo kapav defann baz avan, apre to fer to mision pa, wi. To kapav fer to defann baz, to kone. Bon, fer li avan. La, to fer li, to gagn. Apre, ale fer li. Ale, mo pa res fer li tousel. Vit, vit, tata, nou defann. Vit, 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 tata. Be wi, nou fer vit, vit, vit. Hands off our laser! Non, fer defann baz la, mwa. Ki vwala. location of the medkit. Pa! Se pa Belia la? May enn soldier pou mwa. Mo soldier inn zet eko. May enn soldier pou mwa. Be vinn get la, ti finn to pas mo repare mwa twa. A7 mo servi, A7. Get soldier la, get soldier la pou twa ale. Ti finn, to inkiete. Mo pe gagn kriz, soldier, sa ba vinn soldier gro pin, la, pou vinn lakaz. Ah. Mo pe gagn kriz, ah, pou lezam, mo tape B6, 60 %, mo pe redesann, revinn 60. Oh mon Dieu. Ki ena ave, zero. Hein? Nouvo update sa, mo ti bizin li. Kot enn ninja ka fer dega chit. Mo pa ti kone sa. 30 seconds left to go. Kan zot get fontenn bwa, zot va trouve inpe resanble sorti. Zot va al lor fontenn bwa, parski tou bann lakaz sorti avan. Ah, ouais, sa, ouais. Bonus challenge success. Sem kouma nou ti ete avan. Avan la, mo rapel kouma ti zwe bann Last King la, mo ti koumans zwe Fortnite mwa. Sezon 4. Eh, bann la dir, ouais, pou arete zafer de Battle Royale, sa pou kouma. Sa pou kouma, kouma. Eh, mo panse, mo ti dir bann, petet sove lemond, tou finn pou pas dan Battle Royale. Me tou update, tou mizazour, ti depan lor sove lemond. E la bann ti, tou zot ti gagn ni sa pou sove lemond la. Me depi sezon 6 la. Depi la, ti dan mo tato gete. Kouma tou pina tipti? Mo dir ou, A7 ou dir mwa A5. Zikel, to konn zape? Hein? To konn zape? Se sa. Mo mision fini la. Mo fer enn live la pou gete. Roma. E aret kriy dan kwin mo zorey, dou. Be kan mi kriye, ala ba ou reponn li, ou reponn li la. Ouais, ouais, ouais. Ta gueule. Be kan prese kriye la, kriye dan mo zorey, vinn met labous dan mo zorey. Ayo. Yohan enn noob, gaming enn noob. Tande ki pe dir. Tande ki pe dir ta Yohan. Savedir? Romain. E sa, e, gaspiyaz sa, ta fout. Wi, nou, sa bizin repran kont sa. Gamad, bizin repran kont. Gamad. Ayo. Ah wi, Yohan. Tou dimoun noob, tou dimoun noob pou li. Selman dimoun la noob, sa prepar twa enn sem pou beef ar dimoun la, e la, si li ariv enn sem, twa beef ar dimoun la. E la, te mem. Ti mwa noob, pli noob ki mwa, Romain. Ah, mo donn Dir Yohan, dir alo. Yohan, be ta dir alo. Yohan, dir alo. Hein? Ah, Yohan, to gagn Mimic dan sa bann match? Ya, Mimic. Ah, to gagn twa? Mo krwar fer Mimic la, mo ena enn defi, mo ena enn mision Mimic, selman. Putain, mo krwar so pa zwe ek mwa. Eh ben, eh, mo lans enn mision mwa, Yohan, to zafer. Non, se... Eh, met enn nivo 34 la, mo zot Mimic la. Ouais, mo mete la. Mo kapav gagn mo soz ladan. An plis, konbien mision mo fer? So mikro pa bon. Fer deza, Romain. Nou pe tann li bien, nou. Nou pe tann li. Ena enn dimoun dan bez. Li et mwa. Enn piti res enn zoli landrwa dan Fredous, Ezekiel. Enn piti zoli landrwa dan bazar, kot nou, dan kot isi. Li pa sot ditou dan kaz. Ah, kouma nou et la, Ezekiel? Se la bann zenes sa.